Orasma di kita salut na manginang na hinaholongan di baga sa tota Yesus Kristus. Tatangi homa camita pertanyaan di minggu pasapuluwaluhon dung Trinitatis. Alani i taparadi maroha pikirata martangi yang mahita. Asimi roha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Kuriana hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus hatani debata nagabe buhal dihita ima nanienet sian Lukas bidu 10 walu mamuka masian ayat sada sahak rodi ayat 2 ucahahon matuhita tapayut-yut ma di bagasa rohata songonoma didok bisi duni dihatahon matu nasida upama sada babua ikon toktong nasida martangiang nasotu palempak odo hatana adong madina sahuta panguhum sada dang dihabiari debata jaladang dipardudihon colma alay adong madihutai poropuan nama balu naro manopot ibana madok Victoriau maralohon aloki. Jadi liling dang rikot rohana alai ninna mamuse di bagasan rohana tutudo dang buhabiari debata jaladang parduli au di jolma alai hupitori nama baluon ala dineng-nengi au atik beha ro ibana maon muse manggaryangi au tumi didok Tuhan ima tangihon hamuma padok ni panguhum nagiduki ia debata tungso pitoran nama akana penilitna akana majou ibana arian doho bormin tung pangerneron nama dinasida udo ma dihamu magira ma pitoran nasida alai tagomon Jepang anak nijolmai mahapursiaon di tanoon di haroronai ido sahatna Uria nahina holongan di bagasa tota Yesus Kristus di parsaurata di bagasan tikion di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parsauran, di tonga-tonga ni humaliang, ganup hita amanginang, tabuado nasa persoalan, pergumulan, dohot, na ikon gabe si pikirata. Kita semua membawa beban, membawa pergumulan, dan pengharapan kita masing-masing. Jala di tonga-tonga ni parnguluat tahun pasti do gok akatan tangan, gok do akka namangela-ela, jala gok do akka nasihirimon, jala juk do hita gali, juk do hita martangiang dang marna macohot di bagasan pakirimok kita mangido tutuhatai alai di bagasan turpuhon di pataridahoma bagaimana Yesus menyadari kecenderungan manusia untuk putus asa dan perumpamaan ini adalah pengajaran utama tentang ketekunan dalam doa terutama di tengah penindasan dan penantian akan keadilan Allah. Huriana hina holongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Ikonadong do dihita sada karakter nama cerikot patuduhonot songon halak nang porsea di debata
songon sahala nama karikoton pertanyaan asa disima tata kota asa disima idauta ia panguhum naso marhabiaran tu debata jaladang uduk imana so peduli tu dirina sadiri omma nadidokna di zaman sisaunarion hakim yang tidak adil pada zaman ini, hakim yang tidak peduli benar atau salah, ini adalah sebuah kepentingan jala gabe mangoluma di bagasan dosa jala taida ma molo adong sada panguhum mangurupi sada nama balu dang alani keadilan nih manang alani tarojar roha nama rasini roha alai ala adong do pakilalaan ketergangguan nabi naini nama balui mabiar gabe roa guarna imana didokna takut reputasinya terancam, keselamatannya terancam alani margogo maibana asa urupanna nama balui dia harus menolong janda itu karena kegigihan seorang janda itu terus datang dan menyerang hakim itu alani amanginang ngahina holongan di pataridahon mamaride turpuhon bagaimana janda itu gigih tidak pernah mundur tidak pernah menyerah janda melambangkan kelompok yang paling lemah rentan dan tidak berdaya dalam masyarakat. Ia tidak punya pengaruh, ia tidak punya uang atau pelindung. Ia hanya memiliki satu hal, suaranya dan kegigihannya. Jalana ikon idaut tamuse. Dia datang dan selalu datang dan terus berkata, belalah hakku terhadap lawanku. Permintaannya bukan hanya sekali, melainkan berulang-ulang. Suatu tanda keputusasaan yang diubah menjadi ketekunan. Sahirana so adong bepakirimon alai ala terus ibana mangigil saya terus ibana manuktuki saya terus ibana marsuara dang marna marsohot ibana laumadok pela hakku alani ido gabe ditangihon. Jika seorang hakim yang jahat, lalim dan egois saja akhirnya luluh karena kegigihan, apalagi Allah kita. Molo aka perjahati boido dipaumu dirina boido gabe mangoloi lama tuhatai molorodo hita mangido tu tuhatai uriana hina holongan di bagasa tota Yesus Kristus. Yesus meminta kita memperhatikan motivasi buruk si hakim. Lalu ia membandingkannya dengan sifat Allah. Omana didokna perbandingan yang sangat jauh. Alai boido gabe si pausorusorota. Boido on gabe manulikiti moluta hadiriota.
asa songo dia do hita mangulau hon ngolu di tonga-tonga ni humang liak tak maradopon akadongata alani ia manginang nahina holongan takas do didok marhite turpuho marhite bahasa Indonesia. Tidakkah Allah akan membenarkan orang-orang pilihannya yang siang malam berseru kepadanya? Dan adakah ia mengulur-ngulur waktu sebelum menolong mereka? Somma ikon idau takamang do inang. Nah parjolo Allah bukan seperti hakim itu. Allah adalah Bapa yang penuh kasih, adil dan memilih kita. Dia mau dan mampu menolong. Yang kedua, Allah mendengarkan. Dia mendengar seruan umatnya siang dan malam. Yang ketiga, Allah bertindak tepat pada waktunya. Aku berkata kepadamu, ia akan segera membenarkan mereka. Kata segera entake bukan berarti instan dalam hitungan detik, tetapi pasti dan tanpa penundaan yang tidak perlu dari sudut pandangnya. Pembenarannya akan tiba tepat pada waktunya, sesuai dengan kehendak dan rencananya. Amanginang nahina holongan di bagasa tota Yesus Kristus. Oma ikon sitiopota. Molo tumpe di paluas debata hita mengadupi akka hamaulon, mengadupi akka beban, jala ikon idaut tado sahira naso adong pangurupion siap debata aletakasma waktu Tuhan itu pasti lebih indah dari apa yang kita bayangkan. Alani amanginang marhite upama nabaritahon di turpuhon. Ini mau menceritakan kepada kita bahwa perumpamaan ini tidak hanya tentang mendapatkan yang kita minta, tetapi tentang menjaga iman kita tetap menyala saat kita menanti. Doa adalah sarana yang Tuhan pakai untuk memelihara iman kita, menguatkan kita, dan mempersiapkan kita bagi kedatangannya yang kedua kalinya. Oleh karena itu mari kita uji kembali segala kehidupan kita dan doa-doa kita. Adakah kita di tengah pergumulan dan penantian yang panjang masih memiliki kegigihan iman seperti janda ini? Apakah kita sudah berhenti memohon karena merasa lelah atau kecewa? Ataukah kita tetap bertekun dalam keyakinan bahwa Allah yang adil pasti akan bertindak? Oleh karena itu Bapak Ibu dan Saudara-saudara, janganlah pernah kita meragukan penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita. Jangan pernah jemu-jemu untuk berdoa, teruslah berseru kepada Bapa yang tidak lalim, melainkan penuh kasih. Percayalah bahwa waktu Tuhan itu yang terbaik. Yakinkanlah bahwa Ia akan membenarkan kita segera sesuai waktu yang sempurna. Maka biarlah saat Tuhan Yesus datang kembali, Ia mendapati kita masih bertekun dalam doa dan masih memiliki iman yang teguh di dunia ini. Amin. Martanyang mahita. Maulia tema ali Tuhan di pasahak rohanami hidenggan di basam. Napai ngotok kami. Asini roham do ali Tuhan. Na mangaleho Tuhan napataridahon. Nunga di lehoko dihami asini rohami. Gabe diurupi ho. Gabe di palua ho. Gabe di pansu-pansu ho kami saluhut na ali Tuhan. Dina laumat dalani parngulun nami. Atik pegodang akahamaulon. Alaidang di paluaso. Gabe madabu kami.
Tuhan dosa. Gabe dang adong pakirimon, gabe madelehani. Alani marhite barita naulini disungguli hodohani dari parjahati doi doali Tuhan marroha panguloyon, apalagi moloroha mangido mangelik duadupang saile honom wali Tuhan akan aulina dinggan na ikon jaloon mani alani osrohanami ali Tuhan tuho mahupa sahat hami ngolunamyo asa boy hami mangulahon barita naulimi di tonga-tonga ni ngolunami si kanopari upuji hupa sangat maho ali Tuhan mangasaho guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami asini rohani tota Yesus Kristus kolong ni rohani di bata ama do parsaora ni tot di porbadia ma nama dongani hamu saluhut amin. Horas ma bihita saluhut.